ras kita ertoto. Tuhan, Bapa kami si ringan i bas Kinirajan Surga, bujur ikataken kami man baNdu Tuhan, i ja keleng ras lias ateNdu tetap nemani kami, seh i bas paksa wari Minggu enda Tuhan, banci kami itaruhken Kam ku rumahNdu si badia enda, lako muji ras pebadiaken gelarNdu. Ajari kami, bereken gegeh kepentaren man kami, gelah banci pe ialoken kami kerna kataNdu. Ertoto kami kerna peliturgi kami, bage pe kerna pendeta si ngelaken kataNdu, urapi ia saru kuasa KesahNdu si Badia Tuhan, maka banci kari ipinpinna kebaktin ras ielakenna kataNdu i bas wari Minggu si badia enda. Bujur Tuhan, endam pertoton ras pengarapen kami, reh kami arah AnakNdu Tuhan kami, Yesus Kristus. Amin. Turang ras senina i bas Tuhanta Jesus Kristus, selaku seren Tuhan ikataken kami mejuah-juah ras selamat wari Minggu man banta kerina. Man bandu kekelengen kami si sekali enda denga erkebaktin i bas gerejanta enda, ikataken kami mejuah-juah. Kerehenndu nambahi keriahen man banta kerina, i bas menaken kebaktinta, mari sidengkehken perdalanen perpulungen Tuhan bage pe rencana pelayanan gerejanta ku bas wari-wari si reh enda. Turang ras senina, minggu enda igelari Minggu Advent si peduaken. I ja kita ertima nandangi kerehen Jesus ku doni enda. Bagi kalak Israel si ertima nandangi kerehen kalak si ipadanken Dibata, si mulahi ia i bas kiniseranna nari, bage me kita pe i bas minggu enda ertima nandangi kerehen penampat si rehna i bas Dibata nari, si ngasup mulahi kita i bas perbebenta sekalak-sekalak. Orat nggeluh si payo i bas mengketi Minggu Advent e me, nggeluh alu saber dingen megenggeng. Tuhan pedas me reh. Perpulungen alu mehamat ipindo tedis. Mari sipuji Dibata si ipandu pemusik ras song leader. Rende kita i bas Kitab Ende-endenta 395 ayat 1 ras si peteluken. Sipujilah Tuhanta e, Dibatanta si erkuasa. I bas gelar Dibata Bapa, i bas gelar AnakNa Jesus Kristus, ras i bas gelar Kesah Si Badia, perkuah ate ras dame i bas Dibata Bapa, ras i bas Jesus Kristus nari, i bas kerembaken Kesah Si Badia ras kita kerina gelah. Amin. Sebab kukataken man bandu maka Kristus enggo erdahin guna kalak Jahudi, lako ncidahken maka Dibata setia i bas nehken padanNa man nininta nai. Roma 15 ayat 8. Erpalasken Kata Dibata enda, mari sipuji Dibata arah rende kita ibabai song leader ras organista. Rende kita i bas Kitab Ende-endenta 309, ayat 1 ras si peduaken. Pengasup kami, o Tuhan, gelah pedanNdu banci dalanken, emkap tendang kami bas kegeluhen, KataNdu si man gelemen, gelah tangkas kata ras perbahanen, ban min kami tetap bas kebujuren, surgaNdu kap perayaken. Temani kami, o Tuhan, bengket ku doni si dem keguluten, sampatiNdu kami lako naluken dosa si man sirangenken. E maka ola kal kami taringken i bas kami ndalani kegeluhen, gelah dat kami kemenangen. Perpulungen, kundul kam kerina. Mari sinin liturginta. Terpujilah Tuhan, sebab Ia me terang kegeluhen man kerina jelma si nggeluh i bas doni si gelap. Janah kalak si nggeluh i bas awih-awih kematen, isalsaliNa alu terang si harhar. Maranata, Maranata, Tuhan pedas me reh. Terpujilah Tuhan, sebab Tuhan me pemimpinta, penampat si meganjangna, Dibata si Mada Kuasa, Bapa si rasa lalap, Raja Dame, si merentah erpalasken kebenaren ras kebujuren. Maranata, Maranata, Tuhan pedas me reh. Terpujilah Tuhan, sebab Ia me pengarapen nggeluh, si mereken kemalemen ate dingen petetap ukur i bas doni si gelap. Maranata, Maranata, Tuhan pedas me reh. Mari sipuji ka Dibata, rende kita ibabai song leader ras organista. Rende kita i bas Kitab Ende-endenta 377 ayat 1 ras si peduaken. Mbiar bas kegeluhenku. Keleng atendu, pengarapenku, i teruh perkuahndu malem me pusuhku. Keleng atendu, pengarapenku, i teruh perkuahndu malem me pusuhku. Erlabuh aku bandu, o Yesus Tuhanku. Alemi min, o Bapa, salah ras lepaku. Keleng atendu, pengarapenku, ted ateku ngidah berina perkuahndu. Keleng atendu, pengarapenku, ted ateku ngidah berina perkuahndu. Jinata kegeluhen manusia. Turang ras senina, i bas ngalaken perbeben nggeluh, megati kal kita la megenggeng nimai penampat si rehna i bas Tuhan nari. Perbeben mahan kita talu i bas erpengarapen jenari ndabuh ku bas dosa ras kiniseran. O Tuhan, ngaku kami megati la megenggeng nimai penampat si rehna i bas Kam nari. O Tuhan, alemi min kami. Turang ras senina, megati kebiaren lebih engkuasai kita asangken padan Dibata. Piah dungna nilah kita i bas kebujuren Tuhan nari. O Tuhan, ngaku kami megati nundalken padan ras kebujurenNdu. O Tuhan, alemi min kami. Kekelengen ni Tuhan, mari sisehken pertotonta sekalak-sekalak, mindo penampat man Tuhan i bas paksa teneng. Sibenaken. Paksa teneng sidungi. Mari sisehken pingko-pingkonta man Dibata alu ngendeken ende-enden si ibabai song leader ras organista. Rende kita i bas Kitab Ende-endenta 357, siendeken kari dua kali. Ula kam mbiar, ula kam gentar, i Asa bancina ras kita kerina tedis. Selaku persuruhen Dibata, aku nehken kata Dibata man banta, nina Dibata, "Ola kam mbiar kerna kiniseran si nandangi inanamindu. Nehenlah, iuji Iblis me kam, tapi tetaplah kinitekenndu man bangKu, seh mate pe, gelah Kubereken man bandu rudang-rudang kegeluhen tanda kemenangenndu." Ketangkasen 2 ayat 10. I bas kita enggo ngaloken padanna, mari sipuji Dibata, rende kita ibabai song leader ras organista. Rende kita i bas Kitab Ende-endenta 432 ayat 1 ras si peduaken. Perpulungen kundul kam kerina. Seh me paksana kita ngogeken Kata Dibata si pemena, si ibuat i bas Eskiel 18 ayat 30 seh 32. Eskiel 18 ayat 30 seh 32, enda kari siogeken secara responsoria. O kalak Israel, genduari Aku Tuhan si erdolat, ngataken man bandu maka, sekalak-sekalak kam Kuadili rikutken perbahanenna. Jeralah i bas kerina kejahatenndu nari, janah ola pelepas dosandu ngkernepken kam. Ulanai lakoken kejahaten si enggo biasa ibahanndu, tapi perbaharuilah ukur ras pusuhndu. O kalak Israel, man kadendu kin mate? La sekalak pe ateku kam mate, bage nina Tuhan si erdolat. Erkiteken si e, jeralah maka kam nggeluh. Ketuahen kalak si megiken Kata Dibata dingen si makekenca i bas geluhna si tep-tep wari. Maranata. Maranata, Maranata, Maranata. Mari ras kita ertoto. Tuhan Dibata, Bapa kami si ringan i bas Kinirajan Surga, bujur Tuhan i bas kerina kecibal kegeluhen kami, banci kami tetap muat bagin i bas kebaktin enda, janah Tuhan kentisik ate kami dengkehken sada bagin i bas KataNdu. Pasu-pasu kami kerina Tuhan, janah kemahenNdu si nehken KataNdu pe Kam Tuhan si nambahi pemeteh kepentaren, gelah ngasup ia nuriken KataNdu nandangi kerina perpulungenNdu bagi si ngena ateNdu saja. I bas gelar Tuhan Yesus Kristus ertoto kami ku Kam. Amin. Kekelengen Tuhan kerina, mari sioge palas renungen, ntah pe si jadi palas khotbah man banta kerina i bas Minggu Advent si peduaken enda, ibuat i bas Padan si Mbaru Ketangkasen bindu 2, ayat 1 seh 7. Ketangkasen bindu 2 ayat 1 seh 7, enda iogeken secara tunggal, e makana kami ngogekenca, kami erban sorana ikut-ikut i bas pusuhndu sekalak-sekalak. Tenah man perpulungen Epesus. Man malekat perpulungen i Epesus suratkenlah bagenda. Enda me berita i bas Ia nari, si njemak bintang si pitu i bas tanNa si kemuhen, si erdalan i tengah-tengah nahe lampu emas si pitu. Kueteh kai si enggo idahikenndu. Kueteh kuga latihna iakapndu erdahin, janah kueteh kerna saber atendu. Kueteh maka la atendu bage ngenehen kalak jahat. Kueteh maka enggo iujindu kalak si ngakuken dirina rasul, tapi si tuhuna labo ia rasul, janah ietehndu maka perguak nge ia. Kam megenggeng. Enggo inanamindu kiniseran erkiteken Aku, tapi la kam surut. Tapi pandangenKu nandangi kam, e me genduari, lanai atendu keleng Aku bagi tangtangna nai. E maka ingetlah, kuga dauhna kam enggo ndabuh. Jeralah kam, bahanlah bagi si ilakokenndu tangtangna nai, adi la kam jera Kudahi me kam, janah Kubuat nahe lampundu i bas inganna nari. Tapi kiniulinndu e pe Kueteh nge, maka la atendu ngena perbahanen kalak Nikola, si Aku pe la ateKu ngena. Adi lit kin cupingndu, begikenlah kai si ikataken Kesah Dibata man perpulungen-perpulungen. Man kalak si enggo menang, Kupelepas ipanna buah batang kayu kegeluhen si turah i bas Pardis. Seh jenda kerna palas khotbahta i bas Minggu Advent si peduaken enda. E makana mejuah-juah man banta kerina. Syalom. Selamat hari Minggu. Jadi man kam kerina perpulungen ni Tuhan, isapa kami mejuah-juah, i japa pe kita ringan, i belang-belang GBKP enda. Sapa kami kam alu mejuah-juah i bas kutata Kutambaru nari, GBKP Runggun Kutambaru, Klasis Sinabun, kami kerina Aron Teruh Deleng. Kekelengen Tuhan kerina, tema si seh man banta i bas Minggu Advent si peduaken enda, e me jera dingen tetap engkelengi. Jera dingen tetap engkelengi. Jadi, i bas Minggu Advent si peduaken enda, minggu si ningetken man banta kerna kerehen Tuhan. Ertina Minggu Advent si peduaken enda, minggu si rusur ijuluki sebagai Adventus eskatologis. Ertina Adventus i bas bahasa Latinna kedatangan, dan eskatologis adalah hal-hal yang merujuk guna membicarakan tentang akhir zaman. Jadi, adi Adventus eskatologis berarti suatu yang membicarakan ataupun hal yang menunggu dan menantikan dan bersiap untuk menunggu kedatangan akhir zaman ataupun Yesus kembali ke dunia ini. Kekelengen Tuhan kerina, Adventus eskatologis enda rusur isingetken, rusur iumpamaken alu sada petani si kin ia mengelola lahanna. Ya, jadi ate kami ngatakenca maka adi ikataken Minggu Advent si peduaken, maka minggu si ningetken kerna Adventus eskatologis yang selalu digambarkan dengan seorang petani yang menyiapkan lahannya untuk ditanami. Ertina dah kam, adina seorang petani, sekalak petani si kin memang menyiapkan lahan untuk ditanami, labo ia rempet-rempet erkai pe. Me bage, labo ia rempet-rempet menyiapkan lahannya, tapi yang ada tupung perlego denga pe enggo ipesikapna taneh guna ia nuan. Gelah katawari paksana reh kari udan, ya, adina udan dah kam, amin pe lit BMKG me bage untuk memprediksi, tapi kadang-kadang kuasa Tuhan itu kan nggak bisa kita prediksi me bage. Jadi, adina i bas Adventus eskatologis enda, isingetkenna bahwasanya seperti seorang petani yang menyiapkan lahannya untuk menunggu kedatangan hujan. Ketika hujan datang, maka lahan itu sudah siap untuk ditanami. Sudah siap untuk ditanami. Tapi ketika petani itu tidak menyiapkan lahannya, dan ketika ujan datang, di situ je maka ia rebin tuas guna nikapkenca, tentu me labo kokoh taneh si pesikapna. Bahkan akan terjadi ketidakefisienan, ketidakefektifan, bahkan akan terjadi keterlambatan tanam. Erkiteken kai? Terlalu merudu-merudu nina me bage. Merudu-merudusa. Terlalu terburu-buru nikapkenca erkiteken la lit persikapenna. Ya, jadi e maka isingetken i bas Adventus eskatologis enda bagi sekalak petani. Bagi seorang petanilah kita mempersiapkan lahan kita untuk ditanami sebelum ujan datang. Jadi amin pe labo sieteh katawari rehna udan, sanga lego wari e tetap sipesikap inganna, gelahna rehkenca kari udan enggo banci sisuani ingan lahan e. La kita terlambat menanam, tetap efektif dan tetap efisien. E kap si ikatakenna Minggu Advent si peduaken. E maka i bas Minggu Advent si peduaken enda kita bersikap, sikapta adalah mempersiapkan diri kita dengan apa? Dengan tema si isehken man banta genduari. Jeralah dingen tetap engkelengi Tuhan. E kap sada persikapenta. Sada persiapan kita untuk menyiapkan lahan ditanami oleh bibit ntah pun benih yang bagus, jera dingen engkelengi Dibata. Me bage, dingen engkelengi Tuhan. Adi sinen ndai kekelengen Tuhan, i bas bahan perenungenta, bahan ogenta Ketangkasen bindu 2, enda wahyu yang diberikan Tuhan kepada Johanes untuk disampaikan kepada perpulungen Epesus. Jadi perpulungen Epesus enda amin pe isehken man bana wahyu soal pengkritikan ataupun komentar dari Tuhan, tapi arus maka sieteh perpulungen Epesus enda perpulungen si sangat terpuji, si mehuli kal perbahanenna, bahkan kerina aturen-aturen agama mejile ilakokenna. Tapi engkai makana ia ikritik Tuhan? Kenapa Tuhan berkomentar dan memberikan wahyunya untuk menjadi pedah ntah pe perentah man bangsa si terpuji enda, si makmur nan jaya enda, erkiteken i bas kerina hal si terpuji si ilakokenna, bene kekelengen si lit i bas ia. E kap makana ikatakenna i bas ketangkasen enda, iturikenna man banta kerina, "Kekelengenndu lanai bagi si nai man bangku," nina. Jadi artinya cinta pertama dari Tuhan, cinta pertama yang dia berikan kepada Tuhan sudah hilang. Sudah terkikis. Me bage, sudah luntur bagi taneh si ipesikap rempet-rempet ndai, terkikis, mudah kena erosi, bage kira-kira. Jadi, kekelengen si lit i bas Epesus enda ndai, amin pe kerina idalankenna alu mehuli dengan semua peraturannya, bahkan, ya, nabi-nabi ntah pe rasul-rasul palsu pe itulakna, me bage, labo ka ia ikut muat bagin i bas penembahenna, amin pe si reh enda alu pengajaran yang mengkombinasikan kekristenan dan penyembahan berhala. E makana dah kam Nikola nina ndai jenda, enda ia mengkombinasikan paganisme me bage, ikombinasikenna me kerna penyembahen man Kristus dan penyembahen man berhala. Adi kita kalak Karo enda bagenda ia, reh kita ku tengah-tengah kuburen, sitotoken ka makana ertoto ka kita secara kalak Kristen i bas kuburen e, janah sipindo ka maka iarak-arakna kempun e, maka iarak-arakna kegeluhenta, janah sitamaken ka isapna. Janah erduhap ka kita je, bage ia. Em tandana ngatakenca maka kita sudah mengkombinasikan. Mengkombinasikan kekristenan dan mengkombinasikannya dengan penyembahan berhala-berhala. Nandangi si depe, perpulungen Epesus e ersada sorana guna nulaksa. Terpuji kel ia. Tapi apa yang terjadi yang Tuhan kritik dari dia adalah kekelengenna si enggo bene nandangi Dibata, e si kritikna. E makana melalui Nabi Johanes, ituriken Dibata pedahna man perpulungen e si pemena gelahna mulihi iingetna lebe. Ipeinget-ingetna lebe, uga kin enggo ndauhna ia ndabuh i bas Dibata nari. Jadi diajari perpulungen ini untuk introspeksi. Mengintrospeksi dirinya untuk melihat sebagaimana dalamnya dia sudah jatuh. Nah, ku bas kelbung dosa, me bage. Kenca si e pedah si peduaken ipesehkenna, e maka jeralah. Jera dingen robah. Artinya bangkit. Jangan lagi melakukan kesalahan, kebiasaan yang lama, perbahanen-perbahanen si enggo rusur ibahan e. Janah si peteluken nina, "Mulihkenlah kekelengenndu bagi tangtangna nai." Uga kin kam tangtangna nai bagi kalak si rondongen dah kam, tangtangna bagi kalak erjabu gia tangtangna nai dah kam, mehuli kal kerina. Si mejile-mejilena kal kerina man nanamen me bage. Tapi kenca enggo ndekah erjabu enggo mulai luntur, mulai luntur, mulai luntur, mulai hilang dengan berbagai keadaan, situasi ekonomi dan lain sebagainya. Jadi i bas si e ipindoken Tuhan, gelahna min i bas kita, i bas perpulungen Epesus e, mulihken keleng atena ndai bagi tangtangna nai. Adi lang, me bage, adi lang, kubuat me nahe lampu e bas kam nari, kupindahken ku ingan si deban, nina. Jadi, adi banci ikataken kami dah kam tentang nahe lampu enda. Nahe lampu enda adi bas terjemahan Alkitab bahasa Indonesia, enda ikataken kerna kaki dian. Tapi labo min kaki milik si dian, tapi enda dian ngatakenca lampu, dian adalah pelita, e maka tujuh kaki dian nina enda tujuh nahe lampu. Pitu nahe lampu si lit i bas kitab Ketangkasen enda, enda ia bentukna sada batang ku datas, kiri kananna telu-telu. Setiap ujung dari sisinya memiliki pelita ntah pun lampu. Nah, jadi i bas tujuh kaki dian enda ntah pe pitu nahe lampu enda, ia terbuat dari 150 kilogram emas murni ntah pe 1 talenta. Jadi dah kam banci sikataken 1 kilogram emas e 1.000 gram me bage, berarti tujuh nahe lampu enda terbuat dari 150.000 gram emas. Sekai kapndu emas genduari 1 gram? Emas murni e, ya. Ya. Sekai 1 gram emas murni, kaliken jadi 150.000 gram, bage me kerna biaya, ntah pe bage me mahalnya tujuh kaki dian e. Iya. Tujuh nahe lampu e, pitu nahe lampu e, ya, terbuat dari 150 kilogram emas murni. Ya. Labo min perlu sikali-kaliken keler sekali senna me bage, sebabna labo kari tercairken kita pe sen si bas otakta e ku bank, labo kari laku e. Iya, 150 kilogram emas murni yang ada di pikiran kita, la banci icairken. La banci icairken, tetap ia bas pikirenta. Jadi ngerana-ngerana kami ras naras kerna 150 kilogram enda ndai. Jadi kusungkun ia, aku ka nge enda nungkunsa. Dikune lit ngadi-ngadi 150 kilogram emas murni rumah, kai nge kapndu si man bahanen, ningku. Enggo latih kapna ngukurisa. Mbages pengukurina, ndauh. Aku nungkun enda kin pe jagar-jagarku nge. Jadi kujawab man bana, "Adi kam gua kin banndu e?" nina. "Adi aku kubahan belanga kawah, kubahan dang-dang-dang-dangna, kupesewaken man catering," ningku. Erkai ia rumah ngadi-ngadi adi banci ngesewaken man catering. Adi lit kalak erdakan terem-terem e banci sewaken, sidat kalah uang sewana daripada ngadi-ngadi rumah, ningku. Ya, jadi i bas si e mamang atena, maka jadi belanga atena bage. Adina emas, ban min si debanna, aku la ateku bage rukur. Kenapa? Karena aku yakin 150 kilogram emas itu hanya di pikiran. Lo lit rumahta 150 kilogram emas. La lit. Bahkan kerina cayak-cayakta pe kerina timbangi genduari, pang aku e labo lit 150 kilogram emas. La lit. 150 kilo pe la lit, belangata, kudinta, dangdangta, ya, cerek-cerek kerina, itimbangi kerina, la lit 150 kilo beratna. Apai kap emas, me bage erlain-lainna, e makana alu jagar-jagar nge aku njawabsa. Ia pantang pancing. Enggo latih kapna ngukurisa. E kap si enggo mbiar ita me bage. Mbiar kita, sebabna lit ka sada kisah da kam. Ia mindo ia man pendeta, ertoto ia dikune, dat kari, sekian kari kudat nina. Ia ikatakenna bahwasana 10 persenna kari man bandu nina, dari yang dia dapatkan. Jadi 10 persen itu adalah 100 triliun. Me bage. Jadi bas si e ikatakenna, "Lo bage pa sitotoken saja," nina, "megegehlah kam," nina, me bage. "Sitotoken megegeh kita ertoto maka seh sura-surata," nina. "Ue," nina. Jadi i bas paksana ndai, kejadin bagi katana ndai. Jadi pendeta ndai ipegegehina lalap perpulungenna. Makana seh pagi waktuna idatkenna surprise enda, ntah pe idatkenna hadiah enda, tetap ia megegeh bage me ia, tetap ia kuat. Tapi bas pusuh perpulungen ndai, adi kudat kari sekian, 10 persen kari kubereken man pendeta atena. E maka seh paksana idatkenna me si ndai, janah dahina pendeta ndai, meriah kel ukurna, dahina pendeta ndai, mejuah-juah, mejuah-juah nina, "Enggo kudatken bagi si itotoken kita ndai," nina. "Ih, puji Tuhan, me meriah nge ukurndu, ula kari sengketsa kam ini itu, ini itu, ini itu," nina. Tapi kenca ngerana ia, e makana bas pusuhku kenca kita ertoto ndai, 10 persenna kari man bandu, e maka 100 triliun bandu nge pendeta ndai, pendeta ndai pingsan. La terlalu alosa sengketsa ia. Ngatakenca maka, ya kita ngapain berpikir capek? Me bage, erkai kita latih rukur. Ngukuri si erbanca makana rusur terjadi konflik i tengah-tengah kita, rusur kita lanai ndalanken, rusur kita lanai keleng ate man teman senina, bage pe man Dibata, me erkiteken melalana pikiren kita. Banyaknya beban pikiran kita, banyaknya kebutuhan kita, banyaknya hal yang mau kita rangkum, yang mau kita jalankan, yang mau kita kelola dalam pikiran kita, sehingga membuat kekelengen ntah pe kasih bas dirita, baik nandangi Dibata ras temanta manusia pe enggo terkikis reh dekahna. E kap makana ndai nina i bas ketangkasen enda, ola min kam mbuesa ngerana kerna Tuhan, tapi enggo jarang kam, enggo kurang kam ngerana ras Tuhan nina. Bage kap nina e, mulihken min keleng atendu bagi si nai man bangku nina. Amin pe idalankenndu rutinitas itu sedemikian baiknya, entah kam menjalankan kewajiban agama itu sebagai keterpaksaan, kewajiban, kebiasaan atau rutinitas, tapi adi ateku mulihken kam. Jera kam. Keleng min atendu bagi nai, gelah ola kubuat nahe lampu si lit bas kam kupindahken ku ingan si deban nina. Bage me nina Dibata man kalak enda. E maka i bas Esekiel itulihkenna ka man banta. Iturikenna man banta kerina kuga kin kearusen i bas penanggung-jawaben tindakan. Me bage, lit kap pengangkan i bas kalak si lit i bas Esekiel enda, bahwasanna makana dosa nini-nini kami nai kin pe kami nanggungsa, leluhur kami nge si minem lau anggur si macem, maka ipen kami si ngilu, bagem kira-kira. Jadi, ntah kita pe kari si ikut i bas kebaktin enda pernah berpikir, adi Adam Hawa nge marenda si erdosa, maka kami pe genduari erdosa? Bage ia. Jadi e maka isingetken i bas Esekiel si jadi bahan ogenta, kerina kalak rikutken perbahanenna nge. La padah ibebanken dosa si nterem, dosa leluhur, dosa nenek moyang, dosa bapa nande nandangi anakna. Dosa ntae sajalah si baba gia. Kira-kira pulah nge kapndu kita adi la kin ban keleng ate Tuhan man banta? Lang. Me bage, la kita banci pulah. Amin pe lit perukuren bas kita, kenapa harus kami ikut berdosa sementara Adam dan Hawanya dulu? Jadi Esekiel enda pe berpikir bage. Si i bas penulisen kitab Esekiel, maka seh pe ranan Esekiel bage, itulisken Esekiel bas Esekiel 8 enda, erkiteken bage nge. Erkiteken bage nge. Lit pengangkani je engkai makana dosa orang tua leluhur libatken denga kami. E maka ipetangkas. Erdosa pe nini bulangta. Adi kita selaku anakna jera, nadingken dosa ndai, tidak mau berbuat lagi, dan tidak berani untuk mengulangi dosa itu lagi, kita pe selamat. Tapi adi lang, beda lagi ceritanya, me bage. La padah itebanken. Sibar-sibar dosanta saja pe. Sibar-sibar dosanta pribadi saja pe, labo kita banci pulah adi la kin ban keleng ate Tuhan. Jadi, terlalu jauh kita berpikir bahwasanya si inanami kita genduari ini adalah erkiteken perbahanen Adam dan Hawa, apalagi nini bulangta. Kita sajalah pribadita. Me bage, bagaimana perbahanenta? E maka kekelengen ni Tuhan, i bas tema wari si sendah isingetken man banta. Jeralah. Me bage, jeralah dingen kelengi Tuhan nina. Engkai maka bage ikatakenna man banta kerina? Gelahna kita bersiap. La rempet-rempet. Adi si rempet-rempet de labo meriah. Bagi ndai ikataken kami ndai man banta kerina. Taneh e kin pe jadi ingan nuan bibit e, adina rempet-rempet ipesikap labo megegeh labo kokoh. Reh udan banci terkikis ia. Erkiteken lenga kokoh. Kita pe bage. Adi rempet-rempet ateta pagi robah mesera, e maka genduari nari, ulanai tertaren-taren. Kai kin si man perobahen? Cek diri kita, introspeksi diri kita. Sejauh mana kita sudah jatuh ke dalam lubang dosa? Setelah kita mengintrospeksi, berubahlah. Janah kelengi Dibata, kelengi temanta manusia. Me bage, ya, ola rempet-rempet ateta, pagi pe sempat denga, sekelai pe sempat denga. Ya. Bagi nina ndai dah kam i bas ketangkasen ndai, arus kin ia ola rempet-rempet. Nah, bagi Adventus eskatologis enda, arus kin ia ola rempet-rempet. Harus memang penuh persiapen. Adi rempet-rempet kai pe, anak-anak e pe dah kam sekelai idah denga cenggola-cenggola, pagi enggo ia rempet empo, e pe latih ngukurisa. E bage, latih ngukurisa e. Sendah ia sidah kin pe kede kopi lalap gedang-gedang wari, medem ngenca ku rumah, e maka medak ia kede kopi, suari bagi kede kopi, ence rempet bayak, e pe latih ngukurisa. Latih ngukurisa. Apai ka rempet-rempet kita ndahi Tuhan. Tuhan e rempet-rempet ndahi kita. E bage, ersikaplah kita. Mari ersikap gelah katawari paksa pe reh Tuhan e la man kemelanken idapetina kita alu meriah ukur. La posisi kita sangana si cian-cianen, la posisi sangana kita la si periahen, la lit posisi sangana kita nokohi kalak, tapi posisi si kin memang natapsa kin pe malem ate Dibata. Malem atena natap kita. Jadi, i bas si deka kekelengen ni Tuhan, i bas minggu Advent si peduaken enda, sipindo gegeh man Dibata. Gelah olanai kita tertaren-taren, nggit kita jera i bas kerina lagu langkahta, mperobahi kerina lagu langkahta, janah ngasup pe kita ngajuk temanta si deban pe guna mperobahi lagu langkahna. Tuhan si masu-masu kita kerina. Amin. Ras kita ertoto. Bapa kami si ringan i bas Kinirajan Surga, La erngadi-ngadi Tuhan ikataken kami bujur kempak Kam, terkhusus i bas kata si enggo seh man kami i bas wari Minggu si badia enda, guna jera dingen engkelengi Kam, o Bapa. I bas si e Tuhan pengasup kami ndalanken kataNdu, gelah i bas kegeluhen kami pe Tuhan lanai kami tertaren-taren, tapi ibuat kami bagin kami, ras-ras kami, saling nampati kami guna ndalanken kata si enggo seh man kami genduari. Enda me toto sembah kami, o Bapa, i bas gelar Tuhan Yesus Kristus, ertoto kami ku Kam. Amin. Perpulungen Tuhan, mari tedis kita kerina. Mari siakuken kinitekenta man Tuhan, bagi kerina kalak Kristen i bas kerina paksa ras ingan i doni enda ninta dage. Aku tek man Dibata, Bapa si la ersibar kuasaNa, si nepa langit ras doni. Aku tek man Yesus Kristus, AnakNa si Tonggal Tuhanta, si jadi arah Kesah Si Badia, tubuh idur singuda-nguda nari, si so keliamen, tergelar si Maria, si ngenanami kiniseran sangana pemerentahen Pontius Pilatus, nipakuken ku kayu persilang, mate, jenari kuburken, nusur ku doni kematen, peteluwariken enggo keke i bas si mate nari, nangkih ku Surga, perkundulna arah kemuhen Dibata, Bapa si la ersibar kuasaNa. Jenari reh me Ia pagi, ngeranaken si nggeluh ras si enggo mate. Aku tek man Kesah Si Badia, janah lit sada gereja si badia, persadan kalak si badia, pengalemi dosa, kinikeken kula, kegeluhen si rasa lalap. Amin. Perpulungen kundul kam kerina. Seh paksana sisehken persembahen pengataken bujurta man Dibata. Kata Dibata si jadi palas man banta ibuat i bas Pilipi 4 ayat 19 nina, "Dibatangku si simpar alu kebayaken si lit i bas Kristus Jesus, mereken kerina keperlunndu." Tupung kita ngendesken persembahen pengataken bujurta, rende kita arah kitab ende-endenta si ibabai song leaderta. Rende kita i bas kitab ende-endenta 385, menaken kari ayat 1. Mari ertoto kita i bas pertoton persembahen bage pe syafaat, ertoto kita. Bapa kami si ni Surga, ngataken bujur kami Tuhan, i bas wari Minggu si badia enda pe tetap kami banci muat bagin guna naruhken persembahen pengataken bujur kami. Mari Tuhan, Kam si masu-masu persembahen enda, gelah banci pe jadi pasu-pasu man nterem jelma. Si tading i bas kami pe Tuhan, Kam si masu-masusa, gelah ngasup kami mengkelolasa pe bagi si ngena ateNdu, gelah alu bage, o Tuhan, kerina keperlun kebutuhen jabu kami sekalak-sekalak pe kerina tercukupi alu mehuli. Janah pe Tuhan, mindo kami Kam si masu-masu kerina usaha pendahin kami, baik sinuan-sinuan kami, taneh ingan kami ergegeh, binagan kami, asu-asun kami, ntah usaha dahin kami si debanna Tuhan. Kam si masu-masusa kerinana Bapa, ajari kami ndahikenca gelah i bas kami ndahiken dahin-dahin kami pe tetap terpuji, termulia gelarNdu, gelah alu bage, o Tuhan, kerina usaha pendahin kami atan jadi dalanNdu guna nehken rejeki si simpar ku jabu kami sekalak-sekalak. Bage pe Tuhan, ertoto kami nandangi kerina ngawan perpulungen, gelahna banci Tuhan lanai tertaren-taren guna jera i bas kerina dosa-dosana nari. Gelah kerina ngawan perpulungenNdu pe ngasup mpersingeti kalak si enggo ndauh ndabuh ku bas dosa, gelah kerinana nggeluh bagi si ngena ateNdu saja. Janah pe Tuhan, ertoto kami gelah kerina ngawan perpulungenNdu pe tetap engkelengi Kam, janah ndalanken kataNdu i bas kerina kegeluhenna. Bapa si ni Surga, kentisik nari iujungi kami kerna kebaktin kami enda. Tuhan, tetaplah ras kami, Tuhan, pasu-pasulah tetap kegeluhen kami. I bas gelar Tuhan Yesus Kristus ertoto kami ku Kam. Amin. Mari tedis kita kerina sisehken perpadanenta man Dibata. Tuhan pedas mereh, e maka ersikaplah. Erpadan aku, Tuhan, tetap nggeluh setia nimai kerehenNdu. Tuhan e me terang kegeluhen, Ia me Raja Dame janah ulu pengarapen. Erpadan aku, Tuhan, mempersembahken diringku dingen nggeluh i bas kebujurenNdu, jadi dame ras terang man doni enda. Gelah reh teguhna perpadanenndu man Dibata, rende kita arah kitab ende-endenta ipandu song leaderta. Rende kita i bas kitab ende-endenta 303 ayat 1 ras si peduaken. Mari sisertaken kebaktinta alu pertoton Tuhan ninta dage ras-ras. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu ipebadia min, solah min kinirajanNdu, solah min peratenNdu i bas doni enda bagi i Surga. Bereken man kami nakan cukup bas wari sendah enda, ola min salah kami, bagi nai min kami salah kalak kempak kami. Ola min kami baba Kam ku bas percuban, tapi olanilah kami idur si jahat nari, sebab Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si dekah-dekahna. Amin. Bengketilah kegeluhen si tep-tep wari, alu dame ras mejuah-juah. Tetaplah megenggeng dingen nggeluh i bas kebujuren, guna jadi gegehndu, alokenlah pasu-pasu i bas Dibata nari. Dibata si mada perkuah ate, si enggo nenahken kam ku kemulianNa si rasa lalap i bas Kristus, si njadiken kam serta, si njadiken kam tetap megegeh dingen paguh. Ia nge si mada kuasa seh rasa lalap. Amin. Mari ras kita ertoto, ertoto kita. Tuhan, Bapa kami si ringan i bas Kinirajan Surga, bujur isehken kami man baNdu Tuhan, i ja ndai i bas kebaktin kami enda enggo banci erdalan alu mehuli, enda pe kerina bekas pengarak-ngarakNdu nandangi kami kerina anak-anakNdu. Bage pe Tuhan, ertoto kami nandangi kemahen Tuhan si mimpin kebaktin i bas wari Minggu si badia enda Tuhan, enggo banci erdalan alu mehuli, enda pe kerina bekas pemereNdu, e maka urapi Kam pertua kami enda Tuhan, bereken gegeh, kesehatan, kepentaren, ras kinirsadan nandangi Nora bage ka pe anak-anak kerinana ku tengah-tengah jabuna, gelah tetap datna kemalemen ate sernai bas Kam nari. Bage pe kerna pendeta kami, si ngelaken kataNdu i bas wari Minggu si badia enda Tuhan, urapi ia saru kuasa KesahNdu si Badia, bereken gegeh kepentaren pe man bana, gelah ngasup ia tetap nuriken kerna kataNdu, gelah banci ka pe iangka kami janah banci ka pe idalanken kami i bas tengah-tengah kegeluhen kami, janah Kam dage tetap mpersadaken ras naras i bas tengah-tengah jabu, gelah alu bage Bapa, arah jabu pendeta kami enda pe teridah tetap terang sinalsal Tuhan. Bage pe kerina si muat bagin, pemusik, song leader, kolektan pe kerina, i bas kebaktin kami enda Tuhan, Kam mereken gegeh kepentaren pe man bana, gelah ngasup ia tetap ndahiken dahinna sentudu ras si ngena ateNdu. Kentisik nari sirang mulih ate kami, i bas rumahNdu si badia enda nari Tuhan, Kam tetap njaga kawali kami, maka banci bentasi kami ore enda dum kemalemen ate serna i bas Kam nari. Ampuni salah dosa si niban kami Tuhan, gelah kami metunggung ndatken pasu-pasu serna i bas Kam nari. Enda me pertoton ras pengarapen kami, reh kami arah AnakNdu, Tuhan kami, Yesus Kristus. Amin.